Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 26 tarík Februari 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor ehón ehón soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye lagatar Rohingyar maiyafuain ókkolore kidnap gorer ar mone hoódde héndilla gorí aré háñza feler, Mog bagit gola foribó dé yiánor báhana di, dóñk di. Endilla goto 21 tarikor mazé Busidongor elakat uggúa 16 bosóijja Rohingya boin zibare zobordosti Mog bagit golaibálla bóli aré kucíc ókkol goijjé, héndilla thaimor mazé ehón foijjonto Rohingya boin híbar honó hóbor battiri nái. Ar híbare goto 21 tarikor din Busidongor lamar hissát asé dé Fuimali nizor górottú kidnap goijjé, dóri nigiyé goi dé. Ar ehón foijjonto family member ókkole aijja faijja honó atapata hóbor no fa. Ar Rohingya boin híba óiye dé Abul Hácimor nati Cómcuzzer fua Fuimalir. Ar ehón foijjonto e zalem Nazi Mog bagir dhoore din Rohingya maiyafuain ar morotfuain ókkol asé, ítarare nizor maa bafe hoçé luwaibó ót gorí no farer. Ar ítarar loi aré nizor baf maa óti aijja faijja óti beca beci perecan ar dhorot fori giyé goi. MDN or report mutabek sirif morotfuain no, maiyafuain ókkoloreyó. Ar ehón foijjonto Busidongor elakat kessú Rohingya ókkol asé dé, ítarattú mootottú aró beci dhor ói giyé goi dé, zobordosti Rohingyar jowan fuain ar jowan maiyafuain ókkolore e Nazi Mog bagiye Mog bagit golaibar nam loi aré ar zobordosti Mog bagit goladde yián loi. Yar age 2024ot zendilla kotole am zulum goijjé, híyattú aró beci dhor hóufor mazé fori giyé bóliyó MDN or report mutabek. Ehón kessú manúic asé dé ítara hoódde añáráttu sirif nizor fuain suain Mog bagittú basaibálla ehón endilla hálot ói giyé goi dé, yián kessú ki goríyum dé hén hoi ót gorí no farir, buzí no farir, zani no farir, endilla perecanot, hóufot, dhorot así hén hoiyó, hoiyé dé yián reportot leikké. Yar bade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor nuwa BNP hókumotor ehón boinné dé Foreign Minister Daktor Holilur Rahmanor hañsé Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagir sordar Tun Min Aingor torfóttu mubarek bad adde. Ar ehón foijjonto Bangladec ar Arkanor hálotor uore dunu dormiyanot afosor mazé milmilap tatallukat behétor óibolla bóli aré siñçir mazé leikké. Ehón foijjonto duniyar hóbor mutabek Mog bagiye diyé dé siñçit, Mog bagiye diyé dé siñçir mazé uán zahér ódde Bangladec loi Mog bagiye tatallukat baçái ar ehóno soledde hálotor uore afosor mazé dustidari baçáibolla ar communication rakíbolla bóli aré yiánore zahér goijjé. Ehón foijjonto Mog bagiye ehón foijjonto Arkanor, hás gorí Bangladecor bordaror hissá 75% foijjonto zagare kobza goijjé. Ar ehón Bangladec loi Mog bagi loiyaré afosor mazé dusti goríbar, tatallukat goríbar beci bodda ekkán mouka óiye hén hoiyó leikké dé boyanot hoiyé dé asé. Ar goto hailla budbar din diyé dé siñçi yiánor mazé aró ummid rakédde duniya bórot dec duniyai foijjonto mani lodde héndilla Bangladec adde Mog bagir loi tatallukat óibo dé, tákibo dé híyanor ummidó zahér goijjé. Yárfore Bormar Military Council hókumotor torfóttuyó Bangladecor zibá ehón Foreign Minister Daktor Holilur Rahman asé, íbare mubarek bad diyé. Ar ehón foijjonto Mog bagiye diyé dé mubarek ar Bormar Military Council hókumote diyé dé mubarek, iín dunu hotáre afosor mazé edhdhekká rakíyaré ziyán Bangladecor uore fuñzá óiye dé asé Ruáingar mosola, Ruáinga ókkol keéngoríyaré Bangladecóttu nizor wotonot hók loi zai faribóu, yián senior tojrubagar Daktor Holilur Rahmane Ruáingar mamalaré koribottú saádde buzédde asé. Ehón foijjonto Bangladecór sórkari mocowara mutabek dunú dhái honó dháiyoré jowab nóde, ar jowab dibálla bóliyaré endilla tour torika banaiyé dé. Dháka hókumote dunú dháiyor loiyaré rabta rakíbou ar hotábattára hoibóu, hás gorí yiánor uore fáisala loiyé. Ar ehón foijjonto noya gorment Bangladece uáno saádde dec duniyai UN loi foijjonto miliyaré Ruáingar mamela hál goríbolla ziyán gorá forer híyan gorí zaibou hén hoiyó, hoiyé dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Iín beggúlun apna zagat Moge Bormaye Bangladec loi nuwa hókumot loi totallukot goríbolla bóliyaré rasta endilla torika loi banaiyé dé. Yíanor uore asól hóbor Ruáinga ókkole ki goijjé ehón foijjonto zin dec duniyait Ruáingar lidar ektivis ókkol asé, iín óti ar hás gorí Ruáingar endilla oganaizecon dhái ókkol decór bútore baáre ítara ki goijjé? Ítara sirif ekkán ciz goijjé, onlainor mazé esthetment niyalai ar midiya, socel midiyaré estemal goríyaré lekíyaré mubarekbad diyé. Ar honíkkor loiyaré dubara rabta goijjé dé endilla nái, sirif Bangladecór mazé 1 miliyonor uore Ruáinga bái boinaindor siyasi, samaji ar duniya bórot asé dé tamam Ruáingar siyasi, samaji zimma ada gorédde, tarálloi kissú rabta goilleyó, mogor ehón foijjonto nuwa gormene ki goríbou ki nogoríbou, yíanor estrong ekkán faisalat zaibar kucíc gorér. Allaye taráre kobul gorók. Ar ziín dec duniyar mazé lidar, ektivis ar Ruáinga koumor sarbara ókkol asé, ítara Bangladecór hókumotor ar duniya bóror dhoóñr dhoóñr manúic ókkol loiyaré honnúa hár loiyaré taallukat asé, ar hone hár loiyaré hotá hoil yíanoré ekku fúañti maijjé dé selfi fothó adde ar kissú raitingoré lekíyaré lagatar mubarekbad ókkol diyat asé. Mogor zendilla kissú oganaizecon ókkole esthetment niyalai nuwa Bangladecór hókumotoré mubarekbad diyé dé asé. Iínor zoriya forok eddúr óibou, saití, dekítí, foittí 2 sekend, 1 sekend, eddúr kúci dilor mazé ehsas ó. Yárfore híyan fora zagói duniyar mazé. Socel midiya Ruáingalla bóliyaré ekkán larair moidan boni giyé goi. Ar ehón foijjonto 50-60 bosóror Ruáingar tarikor mazé ze honó uggúa siyasotot zodi alem aiccé dé óile hóde híbaye siyasot nozané, íba sirif alem dé, étolla dec duniyair halotoré nobuzé, sirif din zane dé hén hoi híbaré baikot gorí dé, inkar gorí dé. Ar edda hottú zodi maistor aiccé dé óile íbaye hóde din nozané, íba dinottú dure, íbaré yó baikot gorí dé. Ehón foijjonto Ruáinga koumor tarikor mazé pablike lidar kaidoré sopot goijjé dé nái, kobul goijjé dé nái, ar lidare yó pablik ókkoloré sopot goijjé dé nái, kobul goijjé dé nái. Sirif háñsorot óiye dé kamiyabi bordac no dé, ezzonor kamiyabi ar ezzonolla bóliyaré bodda ekkán háñsorotor zoriya boni zagói. Zendilla alem ókkole siyasot gorédde óile maistor ókkole yíanoré ar dhilla tonkid goré, ar maistor ókkole siyasot goille alem ókkole ar dhilla tonkid goré. Iín afosor mazé dunú dhái foçaleka, mogor zibá foçaleka no awamor dhái, híbaye dunú dhaiyóre kobul nogoré. Endilla halotot Ruáinga koum ó gulam ibni gulam ibni gulam lagatar uwát asé. Mogor afosor mazé ducmon ókkole ki gorér ar hondilla torika loi siyasot gorér, yían foijjonto homos kom soónnan buzónnan Ruáinga koumolla foóila foóila doros taalim eskul madrasa accíl. Todde endilla buzibóu sirif dui lofzor mazé fúrai dé, zin Ruáinga koumor mazé ehón zimmadar ókkol asé, koumi zimmadari loiyé dé asé, hítara dui lofzó hín ek lofzó hoóde ki honó zorurot no, kessú gorí nofaribóu, kessú óiyo nofaribóu, hén hoi eddurot. Nize yíanoré buzé, ar zonoré yó yíanoré buza. Arekkán óiye dé, tuáñra kessú nobuzó, tuáñra nobuzát tágo, ziín añára buzídde asé, añára iíne gorát tágiyum, hén hoiyaré buz di féle. Ar ehón foijjonto hás gorí 2025 giyói dé bosór ibár mazé endilla hodún hálot Ruáinga koumor somajor mazé foida óiye, ziyán gelde 70-80 bosóror mazé no, yár agor nakamiyabir sobob accíl. Ehónor Ruáinga koumor nakamiyabir honó sobob nái, híte uitaré dahái der, íte hítaré dahái der, endilla halotot. Mogor duniyai Ruáinga koume beggúlun dekér eddin sobut óibou nakamiyabir sobob honnúa de yían. Fúnoiya buzóiya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.